malä kɛ nhiam, bia kä mal kä Nuer Online TV, ɛ ruacdan ba liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ca lat ɛ ɣöö ca nɛy rɛw, ca nɛy diɔ̱k ca kɛ näk, kɛ nɛy da̱ŋ dhieec ti ca moc kɛ buɔ̱ɔ̱t ti di̱t rɛy wec kä Mayom County, ɛ jɛn dan ba liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Go̱r ni ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak nath kɔ̱kiɛn, riɛkdan ci rɔ la̱t ban jɛ cu liŋ kɛɛl tuɔɔk ɛ di kiɛ ŋu mi ci tuɔɔk kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ bi kɔn liŋ kɛɛl. Ɛ ce̱tkɛ min cia liŋ kä thäny den ɣöö ca nɛy diɔ̱k ca kɛ näk kɛ nɛy dhieec ti kɛ buɔ̱ɔ̱t, ca lat ɛn ɣöö rɛy wec kä Mayom County ca nɛy diɔ̱k ca kɛ näk kiɛ cikɛ li̱w kɛ nɛy dhieec ti kɛ buɔ̱ɔ̱t ti di̱t. Ɛ riɛk ɛmɔ ca lat ɛ tuɔɔk kɛ gua̱a̱th mi mɔ, jiɛn naath rɛy wec kä man kɛn wäkɛ kä Mayom County. Ca lat ɛ thurbil wur ɛlɔ̱ŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ kä cukɛ cu rom kɛnɛ motor kɛl mi riŋ bä kɛ pɛth. Wa cu kɛn da̱ŋ rɛw cukɛ cu rom, kä cu thurbil ɛmɔ cuɛ yak, cuɛ gɛɛr kɛn ram mi jäl kɛ kɛɛl mi te rɛy thurbil ɛmɔ, cuɛ kɛn da̱ŋ rɛw cuɛ kɛ näk kä cu ram mi da̱a̱n jäl kɛ motor, cuɛ cu li̱w bä ni kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Ɛn thurbil ram mi da̱a̱n gɛɛr ca lat ɔ jɛn ram mi da̱a̱n la commissioner, gɛɛr commissioner ɛn te rɛy wec kä Unity State ɛ wa jɛ ram mi da̱a̱n gɛɛr ɛn thurbil kä jɛ ram mi da̱a̱n ci yiëëdɛ cɛ tɛth jɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Ram mi da̱a̱n jäl kɛ kɛɛl kiɛ te kut ɛn gua̱a̱th ɛmɔ wa kɛn da̱ŋ rɛw ci kiɛn cikɛ te. Ca lat ɔ kɛ dec ni da̱ŋ dhieec ɛ kɛn nath ɛn kɔn tin tekɛ buɔ̱ɔ̱t, tin te jɔw thurbil da̱a̱n ci yak. Ca lat ɔ kɛ buɔ̱ɔ̱tkiɛn kɛ buɔ̱ɔ̱t di̱t ni ɣöö ca kɛ naŋ rɛy duël wal kɛ ɣöö ba kɛ ɣöö moc kɛ wal kɛ ɣöö bi pua̱nykiɛn bikɛ. Jɛ riɛk da̱a̱n ci rɔ la̱r rɛy wec ɛn wi̱ni, kɛ kui̱ thurbil kɛnɛ motor ɛn da̱a̱n ɛn ci rom. Kä ram mi da̱a̱n ɛn gɛɛr thurbil ɛmɔ, ram mi da̱a̱n ala gɛɛr Unity, kiɛ county, mɛ la county Mayom, min jiɛn rɛy wec kä man kɛn, wa jɛ ram mi da̱a̱n ci riɛk ɛmɔ ciɛ jek rɛy wec ɛn wi̱ni. Nɔmɔ jɛn da̱a̱n ca lat kɛ riɛk da̱a̱n ci rɔ lat rɛy wec ɛn wi̱ni. Mɛn dee kulɛ thop la luäk kɛnɛ cuɔ̱m kä naath diaal kɔn tin gɛɛr. Derɛ gɔaa ɣöö dee naath dee kɛnɛ gɛr ɛmɛth, ci kɛn diaal riŋ ɛlɔ̱ŋ. Ci tëëk ram kɛl mi ci ruac ci lat gua̱a̱th ɛmɛ ram mi da̱a̱n ɛn la guic thurbiɛli kiɛ ram mi da̱a̱n la traffic officer rɛy wec ɛn wi̱ni. Tëëk ruac mi cɛ lat ɣöö kɛ ɣöö jɛn ca thiec ɣöö ŋu mi tuɔɔk riɛk ɛmɔ kɛ jɛ, cɛ lat ɣöö riɛk tuɔɔk kɛ kui̱ kɛ ɣöö thurbiɛl wur kɛn ɛlɔ̱ŋ. Ɛn wuɔ̱r ɛn wur kɛn kɛ jɛ, wa jɛn duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n ɛn wä kɛn rom kɛ jɛ ɛn gua̱a̱th mi. Duŋ mi ci kɛn wur ɛlɔ̱ŋ, thilɛ riɛk mi dee tuɔɔk. Cɛ ruac ɛmɔ cɛ jɛ lat kɛ ɣöö ɛn min da̱a̱n ci tuɔɔk, ɣöö ci thurbil cɛ wur ɛlɔ̱ŋ, kä ci motor bä cɛ wur ɛlɔ̱ŋ kä da̱ŋ rɛw wuɔ̱r ci wur kɛ jɛ, ɛ jɛn mi tuɔɔk riɛk ɛmɔ kɛ jɛ, cɛ ruac ɛmɔ cɛ jɛ lat. Ram mi da̱a̱n ɛn te rɛy wec ɛn wi̱ni kä Unity State. Ɛ jɛn naan di liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ lɛr ɛmɛ, ɛ lɛr mi bɛc bɛc. Jɛn ɣöö go̱rɛ jɛn ɣöö ba luäk ba jɛ thop kä nath in kɔn tin gɛr kɛ thurbiɛli kiɛ kɛ motori, kɛ ɣöö ci kɛn bia jäl kɛ pɛth ɛlɔ̱ŋ. Tëk gɔaa yɛ ɛlɔ̱ŋ, tëk cɛ jiäk, go̱rɛ jɛn ɣöö ba naath ba kɛ com, ɛ jɛ riɛk da̱a̱n ci tuɔɔk ɛn ɛmɔ rɛy wec kä Mayom County, bia tekɛ mal, bye bye.